Lang milia long ningkan krihinia uso levin rong par kang bodera jok apia po kima thakisum. KSA Hamran District Committee pen phirang kya mai kangni. Ramhansia rong marjong lindu mendu meke pado. Karbi Anglong live prime tang abirta long peneli sami beauty bepi pini abirtang ton pen arjiponitha. Karbi Anglong district headquarter Dipu police station ke palo langmili langtuging tiarong amikar lindok rong phar lapen lili lek thepia sopo akibi levin rong phar artaningkan kresia usu chikloi john sosilo hem ke theklong ni dera jok apia potum kima thakisum kachitong na asar pisar bura ke thana tengke ke damtang matijong chikloni phai kresi aningve por phai kebra chite ma por malom pensi bangso usu rong berong thak arong sor mate ajerpo sarbison to bipen banghini hempen kat inghu juisi pini arko ni phai kre pliani anke chikloi jon soselo hem ke theklong le don rap jirpi jirpo chiphochiro do anta humri thailo bonta theklong lele theklong le bangso jok ke damtang mate jong chikloni phai inkorai sianing Dipu police station along missing complaint pidam bangso phi levin rong phara jirpo mate sarbison to bi phanke Guwahati railway station police atum neptun cheksi child protection unit atuma phan hudai si non apranamui misen pen hemnang chili etlo bonta levin rong phara phanke piniani anta chitheklong detlo ajer po sarbison to bia phanne arjusita thangna tradagalam thi chithan thek thidet railway station along chikak dak lansi than thek chora joini chiri thek thidallo Lasi madule bangso sophan theklonga bangaling pusitame screen along ki paklang pon contact number 9957887043 long ko humri je phan asar pisar buratum chuning ri pon selamang lo ne ni dispo kangbo lo anda chelong le de hemben si kanju la ha hemben kan bange December 11 hempen sop ancho jat et pen ke sang po apol ha ke room ditum tarum chilut alo so bang ta room chilut long ke isi la pai bang isi hemi pu ak ma polo hong bang yal ha hong bang lo piseng pon la lam lo angke also bang ave dal also arta kon do ko also bang arta kan krihini lo lu charli bomong lo charli di school News report Karbi Anglong live Jirikindeng digital news forum asai hemalong KSA Hamran district committee tumpen phirangkia mai kangni Labangso phirangkia me kangni nang koke kedamtang ni phai kre siani korkanthi constituency long Karbi Anglong CM public interaction me long Hauraghat MLA Dorsing rong hangpen me hengno no alam kachisong apin potuma phan karbok dung tap mate ingcham aphu ka hengno pu kachisong songjap potuma phan ki pudung tor puthak patumi ni phai kre ke thom ani kangsam philangpi towar krong thomalong MLA Dorsing rong hang ami phi ke kejo puthot BJP claim ba tumta PGR VGR puthak kachisong songjapo lit songrong pharpen ari sangho tumaphan ami phi ke kai puthak KSA Hamran district committee ami phu rensing terang pen ningkang samsi chepaklang pon bijewaya isialam kudo je lit songke karbi dalilo karbi bache krongna inu chukhera lagi isialam to isialam ki pulutan te la karbi gaching bon pulutan te da la amre homostia lo mondol a president banke Romas Chauhan ilone Bihari Phansi kipi leputan te ladak 9 nomor amre constituency ke lapuan akar bi ka beloma BJP lo ke plan tu la an ke tek abang beloma puta mang mi melam lapen alang itu lapuan sikar dia ke pan kacing kon urusan te alang di palason bake presiden aku kan bangsi blok lagi ku bangsi niltum kan dia luca biasa song lagi kan ini
Lapen ka chisong asong ja tumaphan BJP klembang tumaphan me hing nualam karbok tap ka sorsar tap ke kilu ka chepaklang luputa arbok pon. Lapen halapu amreng constituency long mondol committee long kichi asu Ramesh Chauhan aphan me phuarpu ke kipek chok che pusi KSA Hamran district committee me phu ren sing terang pen pachini pon. Jiri kendeng pen semsing ti Karbi Anglong live. Ronga saraphan kar chupot hepi en ponsi Ramhan sia ronga sar ahem thiku palong lindu mendu ame kipadu. Sonsi pinini phai kre player ni ani kimi hok ponsi lakhain korasi Borjan MEC constituency ke parlo Ramhan sia rong marjong lakhi jana long sengkan sek lindu mendu ame kipaman pon. Parokriser kebra troksi ke papli mate 1974 ningkan pen rong rup Chokim chorang nang do bom bang bomsi ningkan phokep ke chok det pen Ramhan siarong arta ningkan phokep raisi dablo labang suarong along kado kawi pen don mekar phokep ren arkep an pleng tanglo Ramhan siarong adon mekar an chingrum pen rong sar polton han se hem tunalong lindu mendu ame mate ningkan sek pen rong si chingwai chingsai don mekar pen chithan chipare pedopon Isia rong arup chuki malong choklim kinang sot. Ramhan sia rong asar polton han sia phan don mi karatum pen manpeng pen ar chupon. Mielong babul terang lamasar khogen han se bidisar kajek tok bipi basapi nogen teron mi karkleng rajen teron phirangke malong rongpi chingtong asar jonar han se riso basa ken sing teron hemaya sar bisnu han se klengsar polapen manpeng ke thikding don mi kartum chitong pen me aliralon chipi pon Ramhan serong arta phokep pleng det pen arta ningkan phokep raisi dam bomlo sarkar pen pustame lang me hemso hehui bang nang rap ponlo lapen akiro pajerlo lasi isia ki song nai lapen kar ine ke kacheleng to war bang nang selam piason te pusi ningkimi Dr. Tuliram Ronghang CM Karbi Anglong Thomas Council Surjorong Phar EM Karbi Anglong Thomas Council tumphan kachuningri pedopon si ini dah ramam si alam mendu lindu ame kecitong kecitan dia lama bangke ahok lo nili tu ho keceng pada lap dah asamu tiga ke pecini pun angkau po 1974 si dak nanggeli dak mana rong cuki so pen bang bom asi tuning ke dam tang lasi ningkan suri hinira pli ningkan mars pundoro tarik anke ningkan phokep chok elo so pen ta ke dam tang ta ni tum serta linta palon pon lasi lan ini tum ke cipaduk pen ke cithana ling ke cikroi pen alon ido lasi nili putulo non thota elitum la pulo tangte adona phaita bang thu bom lo aposi antu si ningarong ya phat ipi longri Karbi Anglong adang sita me donra batum sita nang par yudun long nang antu si abidi suri nang pathan dun dia phat lasi ke Charlie pulo tangte ciklang dak titik lasi nilitum non bang ke ciklang dak ke lahan lo nilitum erat edet pen cuklem chodam boci chongtung lasu aron atang lahai ke cingwai ponji lasi mendu lindu pula Bali pathar pen project terang Karbi Anglong live Lit songrong phar Karbi akhe aman ke jorpusi arbok pen sentar hithialong phuloni angkang BJP tumpen lit songrong phar ami phi ke kaipon Pinini phai kre player ni adaba por phuloni constituency ke parlo sentar hithialong phuloni BJP tumpen lit songrong phar ami phi ke kaipon ang ko kathi ke PGR kache song ponalong Karbi akhai phan aman ke jorpon kache song son ke kapre dopiklang bon tanon ke achu kache soy sendel le kachi I lahai ke isi khe pharman aman ke jorpina lasilason khe aman ke jor phan ke Karbi tuman ta pinrem ponangji lapen ada islami en ponangji puta ningji pon kache song tumke kapre ka song tumta dopiklo bontan lason lit songrong phar ke japona son ke ave lasila son tuma phan ke leader puta hok ponang ni puta pachimi pon orkanthi homosti along CM interaction program ke padu along
ili tum sar kaching online dor sing rong hang lam the puthak edhek a ot lang no tum mate litson rong phar faction atum a group atum lapuson ili tum kaching online a MLA aphan kalili kalang lang karbok a puthak se pinilang tum phan social media nang athing no nil tum bang nang koklo sikhe bang na karon bang ela le isi bang ge ili tum hal suta ki ong dung karbi ni hang ni rep ara katum ninje dum kai chingchap dum kai lapuson tu athema pilo pudodangte alang litum ke dam tanga por hor lapuson VGR men pen NC lapuson ka protest sa program deng no labang so program along alang litum sendela lek aking op alek arphek pen achukeche soy kalili kan nang ke claim pon laso protest amen pen alang litum ke claim pon to lasi nilitum kipu dami alam magelalo lapuson nabang tu jate mane lapuson ke claim tap leaders bangke nilitum Karbi Anglong arat tum ke leaders tu hok tung te bala pen hok thek the daji pipono pulang te ili tum Karbi society long bangke ho tirthe nangke plang pen non an ili tum kachini dun ke thek dun an eno thektik emek thektik labangke la son ke aker tang thetan inong Phuloni pen dirchuna rongpi Karbi Anglong live tangte pini prime time abirta ke lapansi kang ton poniklo karno